Башкортостанда 20 апрельгә тиклем күмәк кеше катнашлыгындагы саралар үткәрү тыелды. Был хакта республика башлыгы Ради Хабиров белдерде. Тыю коронавирусты искәртү максатында эшләнде. Хаумагыд эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсемә Иштанова. Коронавирустың төп билгеләре нинди? Сирдә нисек хакланырга? Бүген ошо хакта һөйләшербез. Студиябызның кунагы Өфө калаһы 4-нче инфекцион клиник дәваханаһының бүлек мөдире Фәгыйлә Котлыгужина. Хаумагыд. Хаумагыд. Фәгыйлә газында көндә ишетә торабыз. Теге яки был кешене кемдәлер коронавирус шиге аркаһында анализлар тапшырырга кушкандар. Бүгенгә күпме кеше тикшерелде һәм һөҙөмтәләр нинди? Бүгінгі күнде біздің дауахана аша 60-тан ашу кеше өтті. Қайһы бір кешеләр коронавирус диагнозын қоймайынса һауығып өйдәренә қайтарылды. Қайһыларының 40-тан ашу біздің дауаханала бүгінгі күнде яталар һәм тикшеренү үтәләр. Біздің республикала бүгінгі күнде бір осырақта коронавирус деген бір осырақта теркелмәгән. Ул һеҙҙең дауаханала дауаланыусылар, улар нинди сирдән дауалана? Коронавирусный инфекция тип әйтәбез инде, ул югары тын юлдарының кискен сире. Бұл сирлеләрдә коронавирус булмаһа ла икенче вирустар да булуы мөмкин. Икенче төрле әйткәндә, уларның югары тын юлдарында инфекция бар. Нинди инфекция, нинди вирус яки нинди микробтан барлыкка килгән, бана без шуныһын асыклайбыз. Әйдәгез коронавирусқа ентекләбәрәк аңлатма биреп үтәйек. Ул нинди сир, ни өчен коронавирус дип атала һәм симптомдары нинди? Коронавирус ул югары тын юлдарының инфекцияны барлыкка килтерүсе вирустарның бер төре. Коронавирустар менә безнең халык арасында, хайвандар арасында уларның 4 тибы йөрергә мөмкин һәм менә ел әйләнәһенә улар кешеләрдән ниндидер сирдәр барлыкка килтерүе мөмкин. Коронавирус дип аталган, оның менә вирустың төзелешендә коронага охшаган әйберләре бар. Менә шуның өчен корона дип атала бит инде коронавирус. Менә һуңгы елларда быга тиклемдә менә шул коронавирус эпидемияһы башланганга тиклемдә бу коронавирусты без кешеләрдә таба торгайнык, ләкин икенче типтәрен. Менә бу әле декабрь адагында башланган эпидемияны яңа коронавирус барлыкка килтергән. Демәк, быгасы теркәлмәгән осрак. Теркәлмәгән. Белүегезчә, инде вирустар улар һәр вакыт үзгәреп торалар. Уларга мутация дигән әйбер хас. Менә шул мутация аркаһында яңа вирустар барлыкка килә. Хайвандардың вирустары, кешенең вирусы бергә кушылып мутациялар килтереп яңа вирустар барлыкка килә һәм яңа инфекция барлыкка килә. Менә бу коронавирус яңа дип исәпләнә. Менә аны беренче тапкыр Кытайда декабрь адагында таптылар. Һәм вирус турында әле тулыһынча мәгълүмат юк. Тулыһынча барыһы ла билдәле түгел. Шулай да төп симптомдары нинди? Шулай да төп симптомдары менә шул югары тын юлдарына хас булган билдәләр. Кытайда мәсәлән 90%-тан ашу кешеләрдә тән температураһы югары күтәрелгән, 38-39 градуска тиклем кискен югары күтәрелгән тән температураһы күзәтелә. Икенче билдә булып ул бышкыру һәм юткерү тора. Юткерүгә коры юткерү хас, нык юткерү була, көчле юткерү була. Онан һуң инде 50% ашу сирлеләрдә тын кыҫылыуы, тын етмәүе күзәтелгән. Һәм әҙерәк проценттарда мускулдарның һыҙлауы күзәтелгән, ондай осраҡтарда булган. Һәм хәлһеҙлек, баш ауыртыу, менә шундай дөйөм билдәләр дә булыуы мөмкин. Гомумән, бына ошо һеҙ әйткән симптомдар, улар бит шул гриппка ла, шул башка килеүҙәргә лә хас. Бына ошондай симптомдарҙы кеше үҙендә тоя икән, ул нимә эшләргә тейеш? Ни өсөн менә шул грипп, икенсе ойырыуларға хас симптомдар күзәтелә кешеләрдә, сөнки был шундый ук вирус, тын юлдарын зарарлаусы коронавирус. Ул күберәк осраҡта еңел һәм урта формала кешелә үтә. Менә был яңы коронавирус шулай ук. Бик әҙ процентта ҡайһы бер осраҡта кешене ауыр зарарланған ваҡытта кешеләрҙең үпкәһе ялҡынһыныуы күҙәтелә. Пневмония, икенсе төрлө әйткәндә, менә шул пневмония, ауыр пневмония булған саҡта кешенең ғүмере өҙөлә лә инде.
Айрыса кемдәр хәвеф төркеменә карый һуң? Хәвеф төркеменә бигрәк тә олы яшьтәге кешеләр карай. Кемнең үпкәһендә, бронх юлдарында, үпкә бронх юлдарында хроник сирдәре бар, бронхиальный астма, хронический бронхит дип әйтәбез бит инде. Менә ошол кешеләрнең кемдер шәкәр диабеты авыр гына сир бит инде, кемдең йөрәк тамыр сирдәрендә системаһында хроник сирдәре бар. Менә ошол кешеләр, улар күбрәген карт кешеләр, олы яшьтәге кешеләр менә шул хәвеф төркеменә керәләр. Йөклеләргә хәвеф янаймы? Әлбиттә яный. Йөклеләргә һәрбер йогышлы сир, һәрбер инфекция уларга хәвеф яный. Һәм тагы ла мәгълүматларның береһе коронавирус балаларга янамай тиҙәр. Был дөрөҫмө? Сирлеләр араһында балалар бик әҙ проценты. Шулай да һаҡланыу кәрәктер, моғайын. Балаларға ла, ололарға ла, йөклеләргә лә нинди һаҡланыу сараларын күрергә кәрәк? Һаҡланыу сараларына килгәндә, үҙенсәлекле һаҡланыу сараһы юҡ бит инде, бөгөнгө көндә вакцина, прививка әле юҡ. Был йүнәлештә эштәр алып барыла, Ҡытайҙа һәм Европа илдәрендә шулай уҡ алып барыла. Әле вакцина әҙер түгел һәм ҡулланыла башланмаған. Но киләһе тормошта ҡулланыла башланыр дигән өмөттә йәшәйбеҙ. Ҡалған һаҡланыу сараларына килгәндә, ул дөйөм һаҡланыу саралары. Һаҡланыу саралары ғөмүмән алғанда, ул беҙҙең сирҙе йоғоштороу юҡтырыу юлына бәйләнгән. Сир нисек йоға кешегә? Сирле кеше инкубация осорында уҡ йоғошлы була. Инкубация осоро ул кеше зарарланғандан алып, сирҙең беренсе билдәләре барлыҡҡа килгәнсә, менә шул инкубация осоро. Әйтергә кәрәк, был вирустың инкубация осоро ҙурыраҡ, шулай бит? Был вирустың инкубация осоро 2 көндән 14 көнгә тиклем. Менә ошол осорда сирле кеше шулай уҡ йоғошлы, икенсе кешеләрҙе зарарлай ала. Зарарланыу була кеше һөйләшкәндә, бышҡырғанда, йүткергәндә. Әгәр менә шул сирле кеше менән икенсе кеше дөйөм предметтар ҡулланыуҙа булһа, был шул уҡ менән мебель, өҫтәл, ишек тотҡолары, таҫтамал, һауыт-һаба, дөйөм ҡулланыу әйберҙәре күп бит инде. Менә шул әйберҙәр аша ла вирус күсә ала. Нимәһе был вирус тураһында билдәле? Вирус ул үҙе тирә-яҡта тотороҡһоҙ була, тиҙ генә үлә, әммә ул ҡайһы бер әйберҙәрҙә булыуы мөмкин. Менә шулай булғас, төп һаҡланыу сараһы ул сирле кешеләр менән аралашыуҙы тыйыу, кәметеү. Һәм дистанция һаҡлау? Дистанция һаҡлау, эйе. Фәнни эшмәкәрҙәр әйтеүе буйынса, 1 метрҙан да яҡын шул сирле кешегә килмәгәндә вирус йоҡтырыуы, күсеүе мөмкинселеге 40-ка кәмей. Аралашыуҙы тыйыу. Бына шуның өсөндә инде беҙҙең хөкүмәттә, беҙҙең илдә лә шул аралашыуҙы тыйыу саралары бөгөнгө көндә күрелә. Бөтөн кешеләргә кәңәш, бөтөн халыҡҡа кәңәш бөгөн өйҙә генә ултырырға тигән кәңәш. Уҡырға барабыҙ, әле уҡырға йөрөйбөҙ бит инде, беҙҙә коронавирус осрағы теркәлмәгәнгә күрә уҡырға йөрөйбөҙ, эшкә йөрөйбөҙ һәм бер ҡайҙа ла сыҡмай, республикала ғына ултырырға кәрәк, республикала булмаһа, Рәсәйҙән сыҡмайынса, өйҙә генә ултырырға кәрәк. Күп массовый саралар булған ергә, күңел асыу сараларына, ҙур сауда нөктәләренә йөрөргә кәңәш ителмәй. Шул ваҡытта өйҙә ултырыусы кешеләргә лә ниндәйҙер айырым бер кәңәштәр барҙыр, шулай бит. Нимә кәңәш итергә үҙҙәрен карантинға ултыртҡандарға? Әгәр кеше шул коронавирус буйынса хәүефле территориялардан ҡайтты икән, ә был территориялар бөгөнгө көндә киңәйтелде бит инде, әйтеп үтәйем, менә бөгөнгә тиклем беҙҙең Ҡытай, Иран, Италия, Көньяҡ Корея хәүефле территориялар дип атала ине, һәм бына кисәге бөгөнгө көндән алып, уға Европа илдәре лә ҡушылды. Ул Франция, Германия, Швейцария, Испания, Великобритания, Америка Ҡушма Штаттары, менә шул Норвегия шулай уҡ шул списокка керҙеләр. Һәм бына ошол территориялардан ҡайтҡан кешеләр мотлаҡ рәүештә өйҙә карантинға ултырырға тейештәр. Кеше үҙен-үҙе кеше менән аралашыуҙы тыйырға тейеш. Өйҙә ултырғанда ул бер ҡайҙа ла йөрөмәй, өйҙән сыҡмай, кибеттәргә йөрөмәй, эшкә йөрөмәй, уҡыуға йөрөмәй. Хатта парктарға йөрөргә ярамаймы? Өйҙән сығырға ярамай. Әгәр ул өйҙә бер үҙе ултырмай икән, башҡа ғаилә ағзалары ла карантинда ултыра тип иҫәпләнә. Улар әйтеп үтте бит инде, кеше инкубация осоронда 14 көн эсендә зарарлы дип иҫәпләнә. Әгәр был кешелә коронавирус бар икән, башҡа ғаилә ағзалары ла карантинда ултырырға тейеш.
Әгәр кеше карантинда ултырып сирләй башлаһа, шулай ук поликлиникага барырга кәрәкмәй. Өйгә табипты сакырга кәрәк. Тиз ярдәмгә мөрәҗәгать итәргә була. Был вакытта тиз ярдәм хезмәткәрләре хаклык костюмнарында, хаклану костюмнарында әзерләнеп киләләр. Был сирлене безнең дәваханага килтерәләр. Гомумән алганда, әгәр дә кешенең температурасы югары икән, ул поликлиникага барырга тиеш түгел, шулай Тиеш бит? түгел, әйе. Ул коронавирусмы, башка сирме, уга карамай, шулай бит? Әйе, уны медицина хезмәткәрләре үзе асыклай, әмма тикшерү үткәрә, әлбиттә, мотлак рәвештә, чөнки ул сит илдән килгән. Яки сит илдән килмәһә, ул сит илдән килгән кеше менән аралашкан. Мәсәлән, апаһы сыккан, кустыһы сыккан, коллегаһы сыккан һәм ул сирләй башлаган. Менә шундый контакт буенча осрактар шулай ук тикшерелергә тиеш. Әйткәндә, тикшеренү дигәндә, бына мин үз теләгем менән коронавируска тикшерелә аламмы? Юк, үз теләгегез менән һез тикшерелә алмайһығыҙ. Менә карантинда ултырган кешеләр, әгәр улар ауырмайҙар икән, сирләмәйҙәр, өйдә ултыралар, менә шул вакытта поликлиниканан килеп, уға тикшереү анализдар алырга тейештәр. 2 тапкыр, бер генә түгел, 2 тапкыр алалар. Демәк, был барыбер табиптың күрһәтмәһе буенча эшләнә. Әйе, табиптың күрһәтмәһе буенча поликлиникадан табип килә һәм ошол анализдар алына. Әгәр инде кеше сирләп китте икән, безнең дәваханага 4нче инфекция югышы сирләр дәваханаһына килтерелһә, безнең хезмәткәрләр бул анализдарды алалар. Күпме нинсә көн эчендә әзер була анализ һөҗүмләре? Анализдар бүгенге көндә Өфөлә эшләнә. Шуның өчен менә бер тәүлек эчендә без анализдарды результатын уже алабыз. Дөйм алганда, тамашачыларга ниндәй теләкләрегез булыр бүген? Хаклану сарларын тагы мин әле әйтеп бетмәдем. Аралашудан башка битлек тураһында әйтеп үтәргә кирәк. Танауды һәм авызды битлек менән каплау. Хаклану сараһы бит инде менә бүгенге көндә төрле шылтыратыулар күп, маскалар юк аптекаларда, нимә эшләргә дип кызу линияга шылтыраталар. Маска әгәр юк икән, бик кайгырып китергә ярамый. Менә элегрәк мин студент булганда, талип булган сакта без маскаларды үҙебез тегеп кия торгайнык. Менә без инфекционист булгас, безгә өйрәтә торгандар ине. Нисә кат халарга марляны? 4 катлы халаһың, бинт марляны уның араһына юкак кына итеп мамык яяһың. Йәймәткәле була 4 катлы бинттан гына торганда битлек эшләргә була. Менә шул битлектә берничә сәгать, 6 сәгатькә тиклем дип әйтә торгандар ине эшләргә була. Унан ул битлек юаһың, 2 яктан үтекләйһең һәм яңынан кияһең. Бер нинди кыенлыгы ла юк. Ә менә аптекала һатылган битлектәрдә 2-3 сәгать һәйин алыштырып торырга кирәк. Унан һуң хаклану сараһы тагыла бик мөһим сара. Ул кулдарды һабынлап юу, еш юу. Ягъни төп гигиеник сараларды һәр вакыт үтәп торырга кирәк инде. Әңгәмәгез өчен һеҙгә зур рәхмәт. Ысынлап та республикала был сир инмәһен дигән теләктә тапшырыуҙы йомғаҡлайбыҙ. Хөрмәтле тамашасылар, Өфө ҡалаһы 4нсе йоғошлы ауырыуҙар клиник дауаханаһының бүлек мөдире, табип-инфекционист Фәғилә Ҡотлоғужина һеҙгә үҙенең кәңәштәрен еткерҙе. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт. Һау, сәләмәт булығыҙ.